Mufti Ahmad Academy. Di dalam satu cerita seseorang yang dia penjaga keamanan di satu daerah, sehingga satu hari ketika dia pergi ke tepi pantai, dia terjumpa dengan seorang nelayan yang baru kembali memancing ikan. Lalu kemudian security tadi meminta ikan daripada nelayan. Nelayan tak kasih. Kemudian kata security tadi, saya akan beli. Nelayan pun tak kasih, sebab nelayan itu akan memanfaatkan untuk dirinya atau keperluan yang lain. Falhasil, dia tunjuk kuasa sebagai seorang security, sebagai penjaga keamanan, maka dipukullah kepala si nelayan tadi. Si nelayan tadi tak berani melawan disebabkan oleh kerana jawatan orang itu. Maka diambillah ikan tersebut dan dibawa kembali ke rumahnya oleh security. Berlalu waktu, si security tadi ditimpa sakit pada jarinya, dan tidak berlalu satu hari demi hari, melainkan jarinya bertambah sakit satu kepada yang lain, sehingga dikatakan dengan penyakit yang menakutkan, yang penyakit yang sampai menyebabkan tangannya itu banyak berulat, sehingga satu hari dia pun terduduk di bawah pokok dan dia tertidur. Dilihat di dalam mimpi seorang itu bahwasanya perbuatan ini disebabkan karena perbuatan zalimnya kepada si nelayan yang diambil ikan olehnya. Maka dicarilah nelayan itu dan dia datang kepadanya, kemudian mengatakan kepada nelayan tadi, mengatakan kepadanya, i'tiqni, bebaskan saya daripada sumpahan kamu, daripada doa kamu. Kata si lelaki tadi. Maka si nelayan tadi mengatakan, saya tak kenal kepada kamu. Nelayan itu dah lupa, sebab sudah lama berlalu. Maka diberitahukan, sayalah dulu yang pukul kamu, katanya. Falhasil, si nelayan tadi pada akhirnya melihat keadaannya yang begitu menakutkan dan begitu menjijikkan, dia pun berdoa kepada Allah. Kalau geramnya dan marahnya, dendamnya si nelayan tadi kepada orang yang zalim tadi, bahwasanya sudah dihalalkan oleh nelayan tersebut, maka gugurlah sedikit demi sedikit daripada ulat-ulat itu, sehingga mulailah keadaannya mulai membaik. Maka si nelayan tadi dipanggil oleh si security, dibawa pergi ke rumahnya, diberikan hadiah demi hadiah, sampai terakhir kata si security tadi bertanya kepada nelayan tadi, "Kal apa yang kamu kata setelah aku pukul kamu dan aku ambil ikan milik kamu?" Katanya dalam keadaan dia merasa dizalimi dan juga marah, dia berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan mengatakan, "Ya Allah, Engkau berikan kepada dia kekuatan dan aku memiliki kelemahan, dan telah berlaku dengan kehendak-Mu dengan kekuatannya lelaki tadi untuk berbuat zalim kepada aku, dan aku tidak boleh membalasnya karena aku yang lemah. Maka aku mohon kepada Engkau, ya Allah yang maha kuat, untuk menghukum kepada orang yang telah menggunakan kekuatannya kepada orang yang lemah, yakni perbuatan zalimnya, agar supaya dihukum oleh Allah Subhanahu wa ta'ala." Maka berlakulah apa yang sudah diceritakan tadi, keadaan yang berlaku kepada tangannya yang digunakan untuk pukul dan mengambil ikan, tangan yang sama yang sakit sehingga jijik terhadap orang yang zalim tersebut. Bahaya orang yang dia zalim kepada orang lain, yang mengambil hak orang lain. Ya, mungkin boleh terselamat di dunia, ya mungkin boleh tidak dibicarakan di dunia, namun ianya tidak akan terlepas nanti di akhirat. Hakadha baginda mengingatkan, wattaqi da'watal mazlum, hati-hati kamu daripada doa orang yang dizalimi. Dalam hadis yang lain dikatakan, hatta yang dizalimi itu bukan Islam, hatta yang dizalimi itu orang yang fasik, orang yang fajir, orang yang bermaksiat. Kalau dizalimi dan dia berdoa, doanya mustajab.